Rutinitas pagi sabalun suami barangkek karajo. Halo Bun, assalamualaikum. Awal video hari ko dimulai di pagi hari yo Bun, caritonyo awak baru salasai mancuci piriang. Untuak piriang nan lah barasiah, lansuang se awak susun pado tampeknyo Bun, bia ndak batumpuak lo dakek kompor tadi kan. Nah, pas nyuci piriang tadi, wak sambia lo lah masak aia minum ko Bun. Ko aia galon yo Bun, yang awak masak untuak minum nak bujang. Piriang lah barasiah, aia minum pun lah masak. Siap tu baru lanjut buek gulai yo Bun. Jadi pas awak pulang kampuang patang, baliak ka sikonyo kan baok daun pucuak ubi nak Bun, lun ado di pagunuangan lai doh, makonyo hari kini nio buekan gulai. Sabalun dimasuakan ka santan yang lah mangalagak tadi tu, daun pucuak ubi ko lah awak abuih yo Bun, siap tu agiah lo saketek ikan teri, bia makin rami wak tambahan lo saketek tahu Bun. Oke, icak-icaknyo awak lah salasai mamasak yo Bun, pindah lokasi lo awak lai kan, dari dapua tabang lo ka kamar. Siko partamo mambarasiahan bagian kasua yo Bun, lah rapi rasonyo saprai tu, abih tu untuak kain nan baserak ko lipek se yo Bun, nan kumuah awak latakan ka kamar mandi. Nah, caritonyo di siko abang baru siap mandi yo Bun, siap-siap nio barangkek karajo. Jadi hari ko abang karajo shift pagi, masuak sekitar jam 7.30. Beko pulang malam sekitar jam 8.30 atau jam 8 lewat saparampek. Oke, untuak bagian kasua lah rapi, salimuik pun tadi alah awak lipek, di siko awak lanjut nyapu yo Bun.